Ini harusnya jatuh, tapi kok bisa masih selamat ya? Di MotoGP, momen kayak gini disebut safe hampir jatuh. Saat motor kehilangan grip, rider nggak panik. Gas dikontrol, badan digeser, dan motor dibiarkan cari grip lagi. Rahasianya, mereka punya feeling ekstrim. Tahu kapan nahan, kapan lepas. Salah sepersekian detik, langsung highsider. Ditambah, ban MotoGP super lengket dan elektronik balap. Tapi tanpa skill rider, teknologi nggak ada artinya. Makanya, save di MotoGP itu skill tingkat dewa. Menurut kamu, save paling gila yang pernah kamu lihat siapa? Follow Raceline GP ID biar nggak ketinggalan momen MotoGP paling gila.